na jolo, tardokma ima aka masyarakat na mangulu marhite si panganon, na boy may didok si panganon na bulus. Buasa songoni, ala na jolo aka perekonomian ni natua-tua dang sarupa be tuna masa di tikyon. Dihabisukon aka na tua-tua na jolo do, asa boy pasikolahon aka geleng na saha tuna sa timbo-timbona. Siala pogos do lan na asini, ikon ma si panganon na somartuhor, manang si panganon na nisuan, na boy dipangan adorang somangalang idahan na taboy. Ima mulana adong padohan na mandok, jolo manggadong asa mangalang idahan. Disada tiki, marpunguma saripe ima ama dot ina nisi gomos serap dohot iya nakonna, lau paborhaton anak siakangan nasida tu parsikola anak. Bapak, semua borak mau ke sekolah dah. Gomos. Terus kenapa? Kau dulu dah. Anak-anak yang suka saat temu bapak. Hindi. Berjubur-jubur sekolah ni damang. At magsiwang, gugo namin nagtutuang pa sekolah ko. Mulak ko sa sekolah mamang. Ro mga tubalian. Manggarap kita. Oh lo bapak. Atau borak mau jolo dah, bapak, Uma, Anggi. Dengan pamangda. Oh lo bapak. Pak Gomos. Para dia maju garang teda. Asarangan ng pangalauta, dumula si Gomos sa sekolah. Asatong mana marhi tau borak tubali perjualo dah. Borak maju perjualo dah, tubali dah. Ayo memang tamu dah. Halo Bapak. Duro nang bawan to pemenung dah. Dang sadia leleng, bohat ma muse na tua-tua ni si gomos dohok dua borunai tu balian. Dumulak sian parsikolaan, Roma si gomos tu balian mandapoton naturasna dohot ibotona. Nungga gijang nian ari di paroni si gomosi. Dungi mamulus ma ama patas lau mulak tuhuta, tuhut ma ibana manggora. Bapak, Uma, marah di majolo ita, mengatikin lo menggadong. Sama Bu. Belum anggaran kita. Putul lang mo masuk buru. Dung marpungu nasida, di parade iboto ni si gomos magadong, lau serak manasida lau manggadong. Bapak, tang buhon lang sa tikidani. Menggadong bro, asa mangalang idahan bro. Pas ini do. Buta milo. Kang wer kolukta bone, garangon ne senidahan ni. Asa tong do wera nong disido gogo hamu mangulo kerja muna. Olo Bapak, anon gugo pehami karejo. Alay Bapak, basa dito jolo manggadong asa mga langit dah Bapak. Salaro hay nang tong do tawere. Ijo naman na pogos ni da dang namura. Sipata ang godel ni da. Dang tarulo na malang ida kita na kita manggaros kita. Alay, porse mamu. Kedua ni malo-malo mamu jalai pas-pas na ida. Sitong do na dok ni Bapak.
jala takas do botot ta dak kolon sen idahan hagpon wala sen ias nurhatta dadongon pe saru pada dohat iba Tokodo itu dang halak namuran nanya alai kon gabi tahalasan do sudena yauni manis kita dang pesongonon ikon gabi mandok molati maita boy halak bapak do kuma di pasikolan kita saat kita Oh, dari Bapak. Tong di dekai gadong Bapak. Dalam marite gadongan, goboy manyakan masikola sa tibo-tibona. Kasaboy palasan rahamuna. Ate Bapak, umat? Iya baru. Memang ikon itu baru. Ikut kamu do si pala sorohanan baru. Ikut kamu do ekai botomon. Ikut bodoh mahaduan. Sahak pinasitamuna. Dalam kamu martangiang. Masa sudah itu tuhat dari bata. Asaboy sahak pinasitamuna. Lipas kita tudena. Kel suting ma anggo si gomos do si tiur. Jala di pangana sida ma idahan natung masela boki di aru-aru mardongan gulamo huhut ma nasida marlas ni roha. Beta mamahi beta sekolah dari jauh. Dukon sidung manggadong diuduti nasaripe malau karejo diladangi. Dung saat hira-hira pukul 6 botarena mulak ma nasida tu bagas nasida jala mangan bodari ma nasida. Di wireng apa memang gugur di sudut tukari Jawa. Dia manang gugur ang waluda. halo Bapak mula si gomos doa si tiur kan mau bagi dua hamuda alangat tora samusian si dortion asalas rohana oke Kamu ada waluda. On ma buasa didok jolo manggadong asa mangalang idahan. Sudedo alani hapogoson dina tua-tuai. Dina lau berjuang lau pasikolahan geleng nasida. Molo padohan na jolo madok jolo manggadong asa mangan datung di ula jol mabesonare. Tarlumubi mai dina masa sonarion. Alai anggona jolo tung masa burjudo akadat danak bisa luhut na adong di ibana. Lumubi mai di sipanganon alani hurang ni ekonomi di masyarakati.